Iṣeḥrawiyen, llan imukan nesɛa-ten dagi, ur nesɛi ara di Fransa, akka ttqerqiren akka ad ruḥen. Isem-iw Mezhura, nekkini n Tiziṭ. Leɛmer-iw 74 sna. Ǧǧan lejdud-nsen, ǧǧan taqbaylit-nsen. Ad qqimen ayen nniḍen ad t-ṭṭfeḍ. Ad qqimen ɛad ayen nniḍen, ayen ara ayen fi tessuriḍ akka, akka deg ufus n jeddi-k d baba-k, ṭṭegreḍ, ad qqimen ad tjemɛeḍ ɛad ayen nniḍen. Kan ten-ihdi Ṛebbi, d ayen yellan di tmurt n Lezzayer, kif yellan di tmura n medden, yenɣa aṭas i tif tmurt n Lezzayer. Ama nekkini, jamais ad iliɣ ddaw uberrani, lukan xedmeɣ am akka ixeddem jeddi yettɛici di tmurt-is. Ad ffɣeɣ akka s iẓengi, ad ffɣeɣ s nnif-iw, s tfenṭazit-iw, ad ɛiceɣ di tmurt-iw, ad qqimeɣ. Ur iyi-yessexdem uṛumi neɣ iyi-yessexdem wabɛaḍ. Wamma ma ddunit ur tɛawed ara ddunit, ur d-tufiḍ ara adrar-agi yeqqel ar umkan nniḍen, ur d-nufi ara igenni iɛawed amkan, ur d-nufi ara lqaɛa tɛawed amkan, akken kan tt-id-nufi tella ar at zik i tella ɣur-neɣ, nekkni i tt-ibeddlen. Ǧǧan Lezzayer tuklal, ɣef akka ẓriɣ nekkini, Lezzayer am nettat am tmura. Lqum-agi kul yiwen weḥd-s, l'internet s portable ma d ṣṣbeḥ.